Bueno, aquí empieza la recta del 4000 del bosque. Vamos allá. Bueno, aquí el árbol del 500. ¡Uah! Hostia. La Virgen. Bueno, opa. Y aquí llegamos al final. A ver quién es el guapo que baja de 3 minutos en un 1000 aquí en la recta. Venga, esto habrá que limpiarlo, ¿no? A ver si venimos y quitamos unas ramas.